Chupi, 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 chu. Juni, Tony. Oigan, esta increíble canción. Pueden cantar y bailar este son. La sinfonía que hay en tu hogar. Es un poco tonta, pero te va a encantar. Los productos del hogar pueden sonar a veces así. Un lavaplatos, lavaplatos. Suene ruidoso con amor. Siempre hay música alrededor. Los productos del hogar pueden sonar a veces así. ¡Es una aspiradora! ¡Una aspiradora! Suene ruidoso con amor. Siempre hay música alrededor. Por eso es una genial canción. Pueden cantar y bailar este son. La sinfonía que hay en tu hogar. Es un poco tonta, pero te va a encantar. Los productos del hogar pueden sonar a veces así. Un purificador de agua, purificador de agua. Suene ruidoso con amor. Siempre hay música alrededor. Los productos del hogar pueden sonar a veces así. Una tetera eléctrica, una tetera. Suene ruidoso con amor. Siempre hay música alrededor. Así que es una increíble canción. Pueden cantar y bailar este son. La sinfonía que hay en tu hogar. Es un poco tonta, pero te va a encantar. Los productos del hogar pueden sonar a veces así. ¡Es una lavadora! ¡Una lavadora! Suene ruidoso con amor. Siempre hay música alrededor. ¡Ahora todos! Es una increíble canción. Pueden cantar y bailar este son. La sinfonía que hay en tu hogar. Es un poco tonta, pero te va a encantar. ¡Se los dije, ¿no? Chupi, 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 chu. Dale me gusta. Y suscríbete.